Señores, espera, bueno, bueno. Dale. Bien, señoras, señores, amigos de la bisagra. Aquí estamos con el amigo Lluvia Barrio. ¿Cómo te va? ¿Cómo andás? Hola, ¿quién Acevedo? Bueno, aquí estamos, como una bisagra. Bueno, estamos después del ensayo, ¿no? Después de un lindo ensayo, vi que estabas a gusto compartiendo con todos los muchachos de los Conti, los viejos, por decir viejos Conti, ¿no? Vos integraste el grupo Los Conti y este sábado le brindan un homenaje a Mario, ¿no es cierto? Es así, para mí, venir y encontrarme acá con toda esta gente con la que yo empecé siendo pequeño, para mí es algo importante, muy fuerte. Este, se comparan, se comparan con los sentimientos que yo tengo con mi madre y mi padre. Este, Esos sentimientos que para mí son muy fuertes. Me encontré con esta gente que en realidad me emocioné. Me emocioné. Te vi emocionado y a la vez contento también, ¿no? Muy contento porque en realidad esto es lo que me falta a mí, rodearme de gente buena, ¿me entendés? Y para, De tu viejo amigo, ¿no? para el que sabe, una palabra para el que sabe, Ajá, yo revolcarme con gente buena, así es. así es, ¿viste? Un minuto para pensar. Bueno, Pero, pero en realidad, esta es la gente que a mí me sirve. claro. Y fíjate vos que ahí estaba Julio cantando junto a vos que te filmamos hoy. También estaba Juanchi, un viejo amigo. Estaba el indio Abel, los muchachos. Estaban todos. Estaban todos, ¿no? Estaban todos. Yo creo que esta fue una noche muy especial porque este, estábamos todos, pero todos lo extrañábamos a Mario. Todos sabemos, todos, no sé, todos sentíamos que nos faltaba Mario. Y bueno, las cosas son así, las cosas de Dios y los tiempos son de Dios, así que, bueno, Bueno, Dios sabe lo que hace, y así que, pero lo que sí, pasamos un momento muy agradable y damos gracias a Dios por estar tan alegre en una noche tan especial. bueno, y nos encontramos el sábado acá en el homenaje a Mario. Si Dios quiere la Virgen, ¿Me permitís que te dé un abrazo? por favor. Nos vamos y comer asado. Ah, si no, no va a comer la sal. Por favor, que Dios lo bendiga a todos tus televidentes. Bueno, gracias.